Feria quarta, infra hebdomadam duu de trigesimam per annum. Salvete, fratres, un Nelson Medina, ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangelii, secundum lucam. In illo tempore, ai Dominus, ve bovis fariseis, quia decimatis mentam et rutam et domne olus, et preteritis judicium et caritatem Dei, e cautem oportuit facere, ed ila non omitere. Ve vovis fariseis, qui ad diligitis primum catedram in sinagogis, et salutationes in foro. Ve vovis, qui estis ut monumenta, quen non parent, et homines ambulantes supra neciunt. Respondens autem quidam ex legis peritis aidili, Magister, Et dicens etiam nobis contumeliam facis, adile et vobis legis peritis, ve, quia oneratis homines oneribus que portari non possunt, edipsi, uno digito vestro, non tangitis sarcinas. Verbum Domini. En aquel tiempo dijo el Señor: Hay de vosotros, fariseos, que pagáis el diezmo de la hierbabuena, de la ruda y de toda clase de legumbres, mientras pasáis por alto el derecho y el amor de Dios. Esto habría que practicar sin descuidar aquello. Hay de vosotros, fariseos, que os encantan los asientos de honor en las sinagogas y las reverencias por la calle. Hay de vosotros que sois como tumbas sin señal que la gente pisa sin saberlo. Un maestro de la ley intervino y le dijo, Maestro, diciendo eso nos ofendes también a nosotros. Jesús replicó, Hay de vosotros también maestros de la ley que abrumáis a la gente con cargas insoportables mientras vosotros no las tocáis ni con un dedo. Palabra del Señor Alá oh, tois farisayois hoti apodekatute to judios mon kai to peganon, kai pan lachanon, kai parergeste ten krisin, kai ten agapen tu zeu. Tauta de ede ipoiesai, ka keiname pareinai. Huai humin tois farisaiois, hoti agapate ten protokathedrian en tais eina gogais, kai tus aspasmus en tais agorais. Huai humin hoti este hos damne meia ta adela, cae hoi anthropoi hoi peripatuntes epano pano u koidasin. Apocriteis de tis ton nomikon lege jauto didaskale tauta legon kai hemas hyrbitseis. Hodeipen kai hymin tois nomikois huai hoti fortitsete tus anthropus fortia disbastacta caiautoi geniton ductalon humon u prosfauete tois fortiois ho logos tu curiu dominus boviscum. benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen benedicamus domino Deo gracias.